В городе Булунгур Самаркандской области живут крымские татары, выселенные из Крыма в 1944 году. Нефизе Исмаилова родилась в селе Арпат. Родное село она хорошо помнит, будто рассталась с ним только вчера. Bu tarafa degirmen bar edi, a o tarafa bağçalıq bar edi. Tepeden, dağdan suv kelir edi. Şuv etip yerde tüşip, o da özene kiter edi. Bizim köyün ortada özen kite, deñize var edi. Хорошо помнит Нефизе Ханум и годы войны, и выселения в мае 1944 года, когда ее мать с тремя детьми выгнали из дома. Из солнечного Арпата они попали на Урал, в Красновишерский район Молотовской области. Барак деревянный. Onıñ içine eki semya. Bizi töktiler onda beş-altı semya. Öyle bir balaban çanaqta suv kibi, onı içer edik. Sütkarıp olıp çalıştım. Dağı bileyim, uzun yolkalar. Kedranıñ tepesine çıqar edim. Dağ keser edik. Valçıq valit eter edi, traktor çeker ketirir edi. Biz de obrubat etip, soñ özenniñ kenarına taşır ediler. Soñ splav olsa, dambır-dumbır, dambır-dumbır yiberer edik. После снятия комендантского режима семья перебралась в Узбекистан, где жили родственники. Bağlara işledik. Soñ только bağlar mında, başqa iş yoq. Здесь Нефизе Ханım вышла замуж, стала матерью пятерых детей. В Крыму после ссылки она не бывала, но уверяет, дорогу в родной Арпат нашла бы с закрытыми глазами. Qaya dibi saz olur, gül açılsa yaz olur. Men o güle gül deyemem, gülniñ ömüri az olur. Эльвира Усейнова додепортационный Крым не видела, хотя не раз бывала там после. Она родилась уже в Узбекистане в 1946 году. 44 yılı anamnen babam Canbay rayonınıñ vaqıtta Noş kolhoz der ediler. Babam rahmetli kelgennen kolhoznıñ qoylarını baqtı, çoban oldı. Biz вообще qıynalmadıq. Tatamnen ağamlar qoylarını savıp, penir yapıp, penirini ketirip bazarğa satıp, Dom kulturada direktor olıp işledim. Qızlıq vaqtımda pojarnıy komandada anam sağ olğan vaqtında em sekretarka oldım, em telegrafistka oldım pojarnıy komandada, em kassir. Раньше в Булунгуре было много крымских татар, вспоминают женщины. В 90-е годы почти все они вернулись на родину, но некоторые семьи до сих пор живут здесь. Те, кто остался, стараются держаться вместе.